Ытык Күөл Жегусов аатынан уулуссатын олохтоохторо саас-сай уу кыһалҕата ырыктараллар. Быйыл даҕаны бу көстүү хатыланан, сорох дьиэлэр төгүрүччү ууга ыллаттардылар. Жегусов аатынан уулусса олохтоохторо саас аайы уу кыһалҕатыгар ыктараллар. Быйыл даҕаны бу көстүү хатыланан, сорох дьиэлэр төгүрүччү ууга ыллаттардылар. Иннигинэн бу чалбах уутугар бардылар. Холобура, билигин бу үлүгэрдээх бырааһынньык буолаары турдаҕына, тыыл ветерана Татаринова Анна Павловна холобура үһүригин уһаайбата дьиэтэ ууга баран көстө холобура. Бу уу Новгородовтар тэлгэһэлэрин булгуччу таарыйан ааһар. Гаражтарыгар киһи киирбэт, хортуопуйдара быйыл да олорбот буолбут. Дьиэҕэр ачаалыйбатар диэн баҕалаах Марфа Ивановна ууну аһардар турба кыамтата кыратынан сүүрүгүрдэн испэт диир. Ини үчүгэйдик улахан турба олордон. Билин бу иһин биир манан уже хуолланна ити ипподром диэн заправка уга бараары гына ини аһаллар. Оны бу улахан сайылык уута интисте бартана манан аһар уже хуол буоллаҕа дии. Онон үчүгэй хаччыйын көрөннөр ити тугу үчүгэй оҥоруохтарын наада турбаны. Нэһилиэк дьаһалтата хоммут ууну аһардар, кыһалҕаны туоратар инниттэн насос холбоон ууну бырахтардылар. Олохтоохтор турбаны уларыттарар туруорсуулара олоххо киириэ дуо диэн ыйытыыга нэһилиэк баһылыга маннык хоруйдуур. Угутунан уонна мотовыаптаныыларынан хас сиэгэ короче туга турбалар улаатыктаахтар. Метрэлээх аҕаан түһүрдээх турбалар оҥоһуннан аһаллар амыллар. Ити бырайыак быта таахпытар баар сөп буолуо, только бу саас эмискэ киирэн уу кэлиитигэр Кайнаһабата онуттан сайын хойукка тонтороллор тибии саас паардаан аабыт. Онон торумнаммыт үлэ ситтэҕинэ бу түөлбэ олохтоохторо хас үүнэр сааһы хаамтарбакка хаайар, халыйа устар хаар уулаах көрсүө суоҕа этилэр. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.